Национ проекты дӕс ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгты фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Ацы аз базилдзысты 38 фӕндаджы уаццагмӕ. Куыстытӕ цӕуынц, сӕ уавӕр тӕссагдӕр кӕмӕн уыд, уыцы объектты. Арӕзтад куыд цӕуы, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры алфамблай цы уынгтӕ ис, уым куыстытӕ цӕуынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Ацы фӕндӕгты уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ цалцӕджы афон ӕрцыд. Фыццаг уал фехӕлдтой раздӕры уӕлцъар, уый фӕстӕ сӕвӕрдтой ног къӕйдуртӕ, фистӕгӕй цӕуджыты фӕндӕгтӕ дӕр банывыл кодтой. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй объектыл райдыдтой кусын иу мӕйы размӕ, кӕронмӕ йӕ фӕуынвӕнд кӕнынц дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ. Объекттӕ афтӕ февзарӕм, иннӕ азӕн ацы аз къамис ӕрӕмбырд кӕнӕм, фӕндӕгтыл ацӕуӕм ГАИ-имӕ нӕхӕдӕг дӕр, стӕй адӕм дӕр бирӕ хъӕстытӕ фӕхӕссынц фӕндаг нӕ бӕззоныл, хӕдтулджыты шофыртӕ дӕр хъаст кӕнын байдайынц ӕмӕ фӕндӕгтӕ се ппӕт хӕлддӕр фӕндӕгтӕ чи вӕййы, Уыдон равзарӕм ӕмӕ сын банымайӕм сӕ, стӕй тендертӕ скӕнӕм ӕмӕ йӕ чи рамбулы, уый афтӕ фӕндагыл слӕууы ӕмӕ йӕ скӕны. Бындуронӕй ма ног фӕндаг амайынц Весенняйы уынджы. Хӕдтулгӕтӕ дзы дзӕвгарӕй кӕй цӕуынц, уый аххосӕй дзы арӕх сӕвзӕры цӕндтӕ ӕмӕ дзыхъхъытӕ. Куыстытӕ ам райдыдтой уалдзӕджы, ныртӕккӕ сты сӕ тӕмӕны. На весеннее это у нас идет. Весеннейы уынджы цы ног фӕндаг аразӕм, уый дӕр у иу километрӕй гыццыл фылдӕр, у ӕртӕ метры уӕрхӕн. Уыдзӕн дзы ӕртӕ уадздзаджы хӕдтулгӕты цӕуынӕн. Уый фӕрцы фӕндаггон змӕлды дасдзинад фӕхуыздӕр уыдзӕн. Проектмӕ гӕсгӕ дзы сифтонг кӕндзысты ног светофортӕ ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстытӕ хъуамӕ фӕуой ацы азы кӕронмӕ. Пелиты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.